Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja sual ókkolor bútore ekkán sair nombor sual aiccé de ki buli hoilé, hoóde uggúa maincé morotfuaindólla akika duwá diya za, éilla maiyafuaindólla uggúa diya za. Hér uggúa maincé de asé morotfualla buli akika uggúa di félaiyé. Te diyaró bout zomana baade abbar híbattú mosala yían zana óiye otóba hían kéyal lammáde aiccé, hoóde morotfuaindólla de duwá diya foré. Toi ar uggúa zudi aññí ehón dito saidde óile, foóila de uggúa di félaiyé aññí. Añáttun estetaat accíl, tarfore aññí de asé ki accíl, uggúa di félailam. Ehón bout zomana baade zudi ar uggúa akika dito saidde óile, añáttu diya foribó né, náki foóila di di bála eró kafi ói zaibó goi? Hán, hér ekkán sual aiccé. Muhtarom báiyor sualor juwab óibo de, zibá niki foóila uggúa morotfualla akika di félaiyé, akika ibá morotfuaindólla buli uggúa akika kafi ói zaibó goi. Duwá doonnán behétor, uggúa diyé de yían loi kafi ói zaibó goi, ar uggúa íbattún akika hísabe ar uggúa hámaha diya noforibó. Toi hádis corifor mazé aiccé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ولد له غلام فليعق عنه من الإبل أو البقر أو الغنم. Toi honóggua maincóttu zudi honóggua morotfua óile, gulam óile, héttor mazé íbattún, íba akika goríbo, íbattú, híba, gulam híbar fokkottún, híbar torof, híballa buli uggúa akika goríbo, ibil óile ók goi, bokor óile ók goi, yáni uth óile ók goi, goru óile ók goi, sóol óile ók. Toi Fotohul Barir mazé hoódde hondilla, hádis íbar matahátot Allama Ibn Hajar Askalani hoódde, دليل على جواز العقيقة ببقرة كاملة أو ببدنة كذلك. Hoóde honóggua maincé, e hádis ibá loi buzá zadde, honóggua maincé zudi uggúa kamel bokora dile akikar mazé yíano jayes, héndilla uggúa budona dile jayes, uggúa héndilla mani goru dile jayes, uggúa sóol dile jayes óibo. Yíanor dolil. Toi baade ar uggúa hádisor mazé aiccé, Mishkator hádis, عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال: عق رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الحسن بشاة. Hoóde Hozorot Ali bin Abi Talibor riwayot, Rosul sallallahu alaihi wasallame akika goijjé Hozorot Hasan roziyallahu taala anhulla buli bishatin, uggúa sóol loi. Tendile uggúa sóol loi akika huzure nize bade nizor natilla goijjé de hían sabet asé. Tóile ibár zoriya buzá zadde uggúa diyé de óile morotfualla óileyo hían akikalla kafi ói zaibó goi. Kintu ar uggúa Umme Kurus rodiyallahu taala anhar uggúa rewayat asé. Íba Fotohul Barir mazé ainné, Buhári Corifor córa rewayat íbare. Umme Kurusor rewayator mazé, عن أم، وفي رواية عن أم كرز سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن العقيقة. Umme Kurus hoóde íbaye de asé, Rosul sallallahu alaihi wasallam tún akikar sombonde fusár goijjé. فقال: عن الغلام شاتان وعن الجارية شاة واحدة. Fotohul Bari, 9 lombor jildo. Toi Umme Kurusore de asé, Rosul sallallahu alaihi wasallame juwab diyé de akikar sombonde fusár goijjé ar hoóde morotfualla buli duwá, maiyafualla uggúa. Eén hoiyé de asé. Tendile hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam nizor amol Hasanolla uggúa goijjé de. Héndilla ar uggúa kouli hádis, Huzur sallallahu alaihi wasallam uggúa sóol, uggúa goru otóba uggúa uth dile ói zaibó goi, gulamolla eén hoiyé de. Ibá yó de hádis. Héndilla Umme Kurusor rewayator mazé duwá, gulamolla duwá, mani morotfuaindilla duwá, maiyafualla uggúa, ibá yó hádisor mazé asé. Toi fukahaye keram ókkole hádis ín beggúnore joma gorí ar totbik diyére hoiyé de ki, zudi uggúa loi zudi morotfualla akika goijjé de óileyo hádisor mazé sabet asé de tolla buli akika kafi ói zaibó goi. Ar uggúa hámaha diya noforibó. Hádisor zoriya ín sabet goijjé muhaddisin keram ókkole, Allama Ibn Hajar Askalani asé, aró endilla oinno oinno fukahaye keram ókkole yó fekar kitabor mazé yó hotá ín ainné. Elal Sunanor mazé yó zibá niki añárar Ahnafor zedún mosail ókkol asé, aksar mosailor doliloré hádis loiyaré pec goijjé dé híba kitab óilde I'laus Sunan. Fottíkkan mosáiloré de asé hádis loiyaré dolil pec goijjé dé híba óilde I'laus Sunan. I'laus Sunanor mazé hádis iín ainné. Hotá buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.